Nyob zoo, nyob zoo hnub tshiab rau cov phooj ywg sawv daws na, nyob zoo rau nej sawv daws saum huab saum cua no. Yog nej los saib los pom no ces kuj hais nyob zoo rau kuv thiab na, thiab ho pab saib thiab. Pab saib tag no ces kuj ho pab nyem tiv tam pub rau kuv thiab os. Es yog kuv pom nej ces kuv mam li ho pab nyem tiv tam pub rau nej thiab na. Es hnub no ces nrog peb cov niam txiv tub peb rov qab mus de ib qho zaub, xawb zaub coj los noj no na yom. Ces nrog peb mus na. Hnub no cua loj loj kawg thiab os, tab sis mas yuav mus nrhiav noj no ces yuav tsum tau mus na yom. Yuav mus yuav zaub noj thiab, ces ho yuav mus xawb zaub hav zoov noj thiab no na yom, ces peb thiaj mus na. Ntuj mas dub nciab xwb os. Ntuj dub nciab xwb los yuav tau pais vim tias nrhiav noj xwb na. Ces tsis kaj li na. Ces ib pliag seb puas los nag os, dub nciab no xwb mas ntxim yeej los nag xwb, tab sis muaj muaj cua ces tej zaum ib pliag cua ntaus ntaus tej niag huab no ho khiav tag los kuj paub tsis tau thiab na yom. Ces nrog peb mus na. Nrog peb mus saib seb cov zaub ntawd nej puas noj thiab os. Peb nyob teb chaws no ces peb tsis muaj qwv qwv yam li teb chaws Amelikas na yom, thiab zoo yam Fab Kis teb peb tsis muaj cov nyiag uas mab iab tej ntawd na. Ces peb pom cov niag zaub no ces peb los mus xawb tej zaub no coj los noj me ntsis, es kom thaum twg yuav ua tau cov zaub Hmoob lawm no ces mam ho noj cov ntawd no na yom. Ces peb mus xawb me ntsis coj los noj xwb na. Ces no no kawg thiab tab sis mas tau pais thiab no. Nrog peb mus na, lawv ces caum peb saib peb teb chaws seb zoo li cas. Teb chaws no ces yeej zoo zoo thiab, kuj xis nyob kawg thiab na, tab sis ua yam hais os Hmoob tsawg zog lawm xwb os. Txoj kev no ces tsem kev uas kev me xwb na yom, kev me xwb ces ntawm no ces yog ib tug dej nyob rau sab ntawm no, ces ntawm no ces yog kev me xwb na. Tsis muaj tsheb khiav na, peb ncaim mus rau ntawm qhov kev me. Ces peb twb tuaj txog na, ces peb de cov no, cov zaub paj Amelikas ces yog cov no na. Ces peb de mus noj, nrog peb de os cov phooj ywg sawv daws. Cua loj kawg na, tuaj txog no cua loj kawg. Koj de zaub los me? Cas tuaj txog xwb tseem tsis sab sab, tseem tsis yuav tsaug zog thiab. Peb tsis laib ua zaub tab sis peb tau de zaub txhua xyoo no. Peb de zaub qus xwb yom. Peb lam de zaub qus me ntsis, peb cov tsis tau zoo noj ces peb tuaj de cov zaub ntawm no me ntsis mus noj. Qab kawg cov zaub. Koj ua cas kiav qaj kib mas tsis neej noj mas npaum nkaus koj nyob pem toj siab, koj pw pem teb yeeb ntag. Yog. No los cua loj loj. Ob leeg os. Peb de zaub na. Tom no mas me liab, koj yuav thaij na tab sis cua loj loj heev li os. Tsis coob li. Tsis coob li. Peb mus pab de zaub. De zaub na. Zaub noj los? na, cov npaj zaub no. Pem lees xwb, pem lees xwb. Tam sim no ces cua loj loj heev na, ces peb yuav mus tsev os, peb de me ntsis no ces peb yuav pem tsev na. Cua loj loj kawg li os tam sim no. Cua mas nrov vwg xwb. Cov paj zaub no mas tseem mos mos kawg na. No thiaj li tab tom qab na. Nyob zoo cov phooj ywg, ces zaub, cov zaub npaum no, cov zaub paj, paj no noj qab kawg na. Qab ib yam peb cov zaub paj nyob pem toj siab na. Lub caij no ces tsis tsoom zaub noj li na. Loj dhau, cua loj dhau, thaij ntoo kaus mom. Ntoo kaus mom yog cov nej tus txiav plaub tas. Ntoo kaus mom nej pom xwb. Ces zaub, cov zaub no. Cov zaub no, cov no ces yog kiag peb cov zaub paj na. Ces peb yuav los mus tsev na, cua loj loj thiab no zog ces peb los mus tsev lawm os. Ces lwm hnub peb mam rov qab tuaj dua los sis tag kis tej peb mam rov qab tuaj dua na. Ces nrog peb mus, yuav coj me nyuam thiab peb ho yuav pais yuav qho khoom noj rau me nyuam thiab no ces peb thiaj los ntxov zog. Ces peb los mus tsev lawm na. Peb tej teb chaws ces zoo yam no xwb os cov phooj ywg sawv daws, yeej zoo zoo thiab xis xis nyob kawg na. Hais tag los hais dua na yom. Tab sis mas Hmoob tsawg zog xwb ces tsis tau kev cuav zos ib yam peb dag dag thiab, tawm mus qhov twg los tsis tshua pom Hmoob xwb os. Thiab nej caum caum peb los peb mus qhov twg los pom peb cov niam txiv tub xwb los txhob xav li cas thiab, ho ua siab ntev saib peb thiab na. Peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaus cov phooj ywg sawv daws, ua tsaug nej lub sij hawm uas nej tseem coj los saib kuv thiab na. Thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo os. Ces tsis tau tiv tas no los koj ho pab nyem tiv tas pub rau kuv na. Ua tsaug ntau nej lub sij hawm los saib kuv, mam sib ntsib dua rau lwm zaus na.